Keerella keeshshitinoonni ayirradda Sidaamu Miidiyi Neetwork Televizhiine harunsaano yannate noonke odoo haa'ne shinqoommo odoote ledo ane Daane Shallammo. Pirezidaantitte Sahileworq Zewuditi gobboomu ma'late komishiine miilla ledo hasaabbino. Tittirote odoo aananno garinni qinaabbino. Komishiine sa'u 4 aganna giddo looso hanaffu kawa gumultino qara qara loossa pirezidaantittete xawissino. Malaho balaxote qixxaawo aana afantanno komishiine hajo la'annonsa bissa ledo babbaxxino hasaawo assitinota komishiinete gambisaanchi Pirofeeser Mesfin Arraahu coyi'rino. Qoqqowubbatenna qara ikkitino hajo la'annonsa bissa ledo hasaawa assinoonnitanna malaho ikkitanno safote hedo qixxeessate loossa loosantanni nootano buuxisino. Komishiine uyinoonnise yawo ayeno anga worikki fultanno gede irko assinasira Pirofeeser Mesfini xa'mino. Pirezidaantitte Sahileworq Zewuduti ise widoonni Itophiyaho aantete harinsanni gobboomu ma'late harinsho wolootu gobbuwarano lawishshunni ka'annota ikkitanno gede komishiine mitte hekko nookkiha annimatenni loossanno gede qaagiissitino. Konnira komishiinete hasiissanno irko assinannitano Pirezidaantitte Sahileworq Zewuditi buuxissino. Pirezidaante Sahileworq Zewudeti gobboomu ma'late harinsho sa'u 2 dirrara babbaxxino gobbate golira kalaqantino hembeelle qansootu daramanna gawajjo gargarate jawa hexxo tungoonnita ikkase kulte komishiine qeechase annimatenni fultara qaagiissitinota EBC odeessitino. Babbaxxitino Afrikunna mereerimu galchimi gobbuwara qarru giddo heedhanno 12,000 ali qansoota gobbansa qolate looso hananfoonni. Seefu Daawit. Gobbayidi hajo ministere hedo xawisaanchi Ambaasaadder Melles Alemu techo barra hajote aana xawishsha uyino. Ambaasaadderchu xawishshinni Saudi Arabiyu gobbaanni babbaxxitino Afriku gobbuwaranna mereerimu galchimi gobbuwara qarru giddo heedhanno qansoota gobbansa qolate looso lainohunninna idunni idu geeshsha harinsho gobbate giddora yaanno minni layinki gafa lainoonni xawishsha uyino. Xawishshu aana techo ganaffino Itophiyu qansooti Taanzaaniyu, Maalaawi, Zaambiyu, Zimbaawe, Jibuute, Suudaane, Yemenetenna Omaanira qarru giddo heedhanno qansoota ikkansa qaagiissino. Saudi Arabiyu gobbaanni babbaxxitino Afrikunna mereerimu galchimi gobbuwara qarru giddo heedhanno qansoota gobbansa higganno gede assate umose dandiitino komite uurrinse millinsanni keeshshinoonnitano qaagiissino. Mangiste Saudi Arabiyunni badheessa 21 hanaffe assitino 124 horophinnu hodhishshinni 202 ikkitanno qansoota qolloonnita kayise kuri qansooti 3 aganna giddo Rayidinna Jiddunni higginota qummi assino. Bediri kalqete Itophiyu Isiliminnu uurrinsha widoonni Aliyye Ameerikinna Kanaadaho heedhanno Itophiyu Isilaamu gambooshshinna konvenshiine ga'a hanaffannota ambaasaadderchu ledote xawisino. Badiri mayimmate widira yaannohunni maaja 6 kayise 16 geeshsha harinsannita kule kuni konvenshiinete gambooshshi 21 dirrara Aliyye Ameerikiranna babbaxxitino qarqarrara harinsoonniha ikkanna umi yannara gobbate giddo harinsanni yino. Isiliminnu amanyooti Itophiyu keerenna latishsha kaajjishate yaanno uminni babbaxxitino xiinxallote borrono shiqqannota gobbayidi hajo ministere mashalaqqe xawissanno. Yirgaalamete qinaabbino gibirinnu paarke qooxeessu dagara uyitanno owaante kaajjishshe suffannota xawinsoonni. Akaalu Tseggawura tittirote doonoos. Yirgaalamenniti qinaabbino gibirinnu paarke qooxeessu dagara uyitanno owaante giddo rosu mittoho. Paarke xaa yannara 200 rosaano haadhe rosiisanni afantannoha ikkanna techo barrano paarkete hoowe giddo maatete barra ayirrisse. Sidaamu qoqqowi industirete paarkuwa korporeeshine loosu harisaanchi kalaa Memmiiru Mokehu paarke loosanno loosi qotira dagate uyitanno owaanterano illacha tugginota xawisino. Mitte limaate qarqara higge daggaa woyite babbaxxiteyo injo babbaxxiteyo kaayyo haadhe daggawo. Umisenni ise latishshaho. Latishshimmasenni daga horo afidhawo gede assitawo. Daga horo afidhaahu mito widoonni miinjunniiti. Layinkihunni dagoomitteteeti. Woyinim qarqaraho uyitawo irkonniiti. Qarqaraho uyitawo owaantenniiti. Silezi tini Yirgaalamete qinaabbino indastirete paarke kawira daggaa woyite umihunni daggeehura abbitawutinna dagate uutawo kaa'lo ikonomete widoonni jawa noo gede ikkite heedheenna roorenkanni qarqaru dagara uyitawore illacha tunge la'nayireeti. Hoowete giddo rosanno rosaano dancha deerra iillitara maatenna haja la'annonsa bissa qeechansa fulasiissannota coyi'rino. Albaanni sanfi woyite konne rosi mine sanfi woyite hendoyi gari la'noyi gari sa'u massagaanora lowo ayirrinyi nooe anera. Korporeeshinete manajimenteno ikko tenne hedo shiqishshe konni gari hadhu. Qaaqquullu kuni techo qaaqquulleho woyim daraarote yineemmo. Ga'ara kayi gumaho. Gumu kuni winxeemmohu seekkine harishsha, seekkine towaanyo, seekkine kotokkota hoongummoha ikkiro guma diafi'neemmo. Gate wixi'neemmo wixi gedeeho yaate. Konnira korporeeshine, rosu mini, rosu borro mini, ama annu hattono qarqaru daga konne wixi'noommoha garunni towaxxinayi, kotokkontayi, harishshinayi, towaantayi haraangummaa ikkiro hendeemmo guma diafi'neemmo. Konni kaiminni baalunku qeechanke fula hasiissanno. Daalle woradi rosu borro mini sooreessi kalaa Deggife Dangisohu paarke loosino loosira galata shiqishe woradu rosu mini borro gede hasiissanno irko assitannota kayisino. Kawiicho Yirgaalamete agro industirete paarke giddo noo rosi mini tayixa hanafinku layinki dirooti. Di hanafi yanna gede lophosi shiima ikkitukkinni xa wonanku illete la'neemmoricho la'a dandiinoommo. Kunino tini industirete paarke agroyiti assitewo tenneeti yinayikki irkonni techo la'neemmo deerra iillisha dandiitewo. Konni daafira mitte gine tenne industirete paarke massagaanora hanni mooraale uyitinayinsa. Konni daafira ninkeno ninke gede xa wona ripoortete iima shiqawore macciishshoommori no. Mittu fayinaanshaali qaru noonsa gede kultawo. Konnira ninke gede konni gedensaanni konne 2015 maarote dirinni kuni rosi mini madabanya woraduyita diggomu bejetono ikkito school grante federaale dirritawota horonsirawo gede kaayyo ammachaacha'noommo hawalla giirtinoyi. Mite mite rosaanote maate paarke rosaanonsara rosu kaayyo afira bayira injo kalaqqinonsata coyidhino. Lame qaaqquulle haadhe mararte annu dinonetena xa kayi jawa kaayyo afire yannate dode soyaate kageeshshi maarage ofoltine wombarete macciishshete diro wo'ma tamaarsiisse maa yitanna jawa kaayyo noonke. Lowo qarri tidhamino, lowo qarri tidhamino. Tini ninke albaange lophonkera badhiido sae haranke gaabbineemmore afidhinooti. Tini gaabbinaayire afidhinooti. Mari anje heedhanke, mari anje heedheenna faafiriku dayi yaate, hatto yaate ninkera halcho heedhahonke. Mayira heedhahonke? Danchumma heedheenna. Halcho konni faafirikiti kaayyo dancha noo daafira timirteteno hanqantummoro oosonke oosoranna oosonkera ikkitawo daafira lowo hexxo assineemmo. Daftaru hirano hasiissaate, uddanono hira hasiissawo. Tini paarke uddanono ise hirtaye, daftarano ise hirtanni konni ganaanni kayinni roore assitaata, roore tasso assitaata wodani'yanni lowo geeshsha ammaneemmo. Lowo geeshsha dassino kuni assinanni assooti. Lowo geeshsha kuni xa qaaqquullu mitu aqime hoogewo, lemisaale mitu xa buxanete oosooti haadhe ka'eeti tamaarsiisanni noohu, uddisiisate aqime nookki oosooti. Kanateera hirate ooso nookki aqimera hakkuyi xa kuri buxaneeta xa qaaqquulle uddisiissino daafira lowo geeshsha dassi yaanno, lowo geeshsha kaa'litinonke paarkete. Barrahono woyyaawino guma abbitino rosaanora baraarsha uyinoonniha ikkanna rosiisaanotenna qeechansa fultu bissarano afansha uyinoonni. Haanju harumi loosi dagganno ilamara woyyino qarqara kalaqate lowo qeecha afirinota xawinsoonni. Shabbadeeni woradi gashshooti haanju harumi looso techo barra hanafino. Addisu Kintamo tittirote dooqineessino. Gobbate deerrinnino ikko Sidaamu qoqqowi deerrinni harinsanni hee'noonnihu haanju harumi loosi kaajje sufanni afamanno. Konne haanju harumi kaashsha Shabbadiini woradi gashshooti gede techo barra Dilagumbi olliira hanaffino. Barraho afiifanote hasaawa assinno Shabbadiini woradihu qaru gashshaanchi kalaa Agani Netto diilallote gade soorro qansootu heeshsho aana lowo gawajjo iillishshanni noota coyi'rino. Gobba kalaqamunni kalaqamu soorrama hari kiironni kalqete iima ma ikkaa nooro miidiyunnino ikko addi addi mashalaqqe harunsitina affinara dandiitinay kalqete iima ayyere soorranteenna kalaqantaati hudete ledo moollete ledo amadamaahu mannu ooso lowo geya gawajjanna la'nay yaate tee yannara. Konnira ninke gobbara hinge dangeemmoteno ninke gobba deerrinnino akkawaawe akkawaawete baxxitawo qooxeessu qooxeessu baxxaahano ikkiro togoo ayyerete gade soorranteenna daggawo mitiimma mannu ooso iima abbitaano gawajjo jawate yaate. Konnira saiu 4 diri albaanni hananfe assinoyi sharro woyyimma dagganna la'nay hee'noommo. Sidaami gede hinge dangeemmohano ikkiro Sidaami garinnino babbaxxiyo qooxeessira konne haanja haruma latisa hananfihu kawa soorro lowoti dagganna kunne albaa mulluuggeyooti moollete widira higge soorrantaanooti amadooshshe ba'e mannu ooso anga harancho yanna giddo fulate widira higge hadhaano baatto woyyaabbanna lattanna la'nanni hee'noommo yaate. Gashshaanchu ledoteno sai 4 diri giddo loonsoonni loosinni woradinsa giddo loosidhe galtinori heeshsho aana lowo soorro dagganni nootano guursatenni. Saiu 4 diri giddo 15 miliyoone aleenni ikkitawo chigginye kayisantiyo kunni woradira. Tenne ima konne worada Shabbadiino ninke worada baxxiyo gede assaasihu illacha tunge loonsaa keeshshinoyetino illacha tunge kayinsaa sharrammaa keeshshinoyetino firaafirete chigginyeeti yaate. Tenne koye mulenke nooti gibrinnu aana illacha tugge gibrinnu laalchi ima illacha tugge loossawo indastere jawa Yirgaalameeti mulenke no. Tenne mulenke nootera mitto widoonni ayyerete gade soorro iima loosa wole ragaanni sagalete umo dandaate mulenke noo indasterera laalchonke shiqishi'ne uminke heeshsho soorrirate assineemmo sharro kuni woradi gimbaar qeddemete yaate. Baxxewo assaasihu kuyeeti yaate. Saiu 4 diri giddo kayinsoommo 15 miliyoone giddono firaafirete chigginye jawate yaate kiirote haammatate yaate. Tennenni gumano la'nanni hee'noommo yaate. Tayixe diri giddo calla 475 kiiloogiraame alee ikkitaati abukaadote mirte laalchi mulenke no indastere widira hige shiqiyota la'a dandiinanni tayixe keenonke la'neemmote yaate. Woradu irshunna kalaqamu jiro latishshi borro mini soreessi kalaa Alemaayyo Ledamo xawisino haanju harumi loosi mixora e'u woyte 2 miliyoone ikkitanno addi addi dani chigginye qixxeessate ikkirono qixxaawote gumulo kayinni mixidhinohura aleenni ikkinota coyi'rino. Shabbadiini woradi gede techo dila gumbi olliiraati kawiichi dila gumbi ollaati konne dargaati kayinse hee'noonnihu mixi'ne hee'nummote 2 miliyoonenna 100 chigginye qixxeessineemmooti noommohu kayinni giddora hee'nummote gumulloommoti 6 miliyoone 100 chigginyeeti qixxeessi'ne hee'noommohu tayixeehu haanju harumi yawu 2014 maarote dirira ikkitannonke neemmotaati qixxeessi'noommohu tenne giddonnino 6 miliyoone 750 chigginye firaafirete chigginyeeti babbaxxiteyota laalonte mangote abukaadotenna zayitoonetenni babbaxxiteyota heeshsho sagalete umo dandaate loosono tenne mitte widoonni gobbate ayyerete soorro woyyeessitanno yinannita baatto goddanteyota agartaayina kawaa qolle sagalete ikkitanno chigginye aanaati illacha tungoommohu. Borrote mini soreessi ledoteno laalote chigginye qixxeessitanno woradu teessaanonnino sa'e addi addi qoqqowubbara ikkitanno gede hedde ikkinnota xawisino. Tenne firaafirete chigginye qixxeessineemmo saddeeqi chigginy xaawi jawuno ninkewiinnino sa'e gobbate gede honsente killilebbara hadhannoti laalote gumma chigginye ninkewiinniiti Affaare, Gaambeella, Amaaru killile, Oromiyaa babbaxxeyo darga kawiichinniiti sa'u sasenka diro gilletenni arso addere umisesa shiima gibbe giddo hasiissaa geeshshi kumma chigginye qixxeessidhe tini ninke dikkotenna giddo kayishshiralla qixxeessi'noommo quxureeti wonanku kuleemmotina qixxaawu hakkiichi sa'eyooti dikkote horora gille gillete qixxeessinannitino mootimmateno qixxaabbeyonketino ximmire danneti woy te agroforesterete ikkitannotino umise dubbu haqqeno qixxeessi'noommoti noonke. Woradu jireenyu paarte borro mini soreessi kalaa Alemaayyo Yooseefihunna poletikunna riyoote alamete handaari soreessi Taayye Lebbesew woradu gede konne looso tantanotenni massaggannota coyidhino. Tennera massagooshshunni paartete aliidimma massagamanno olluu baalunku umisi tantanonni meseretawi dirijjitenni massagaano baalate hiwaassatenninna miilla baalanti konne kaassanno yineeti agarraahu mixonkeno seeti leellishshaahu. Tennera 7 miliyoone ikkitawo muro miilla 27 aliidi miillaati noonketi woradu giddo tini baalanti mittu manchi 100 muro kayisawo yineeti mixi'noommohu. Hajo la'ansa bissa ledo hasaawa hala'ladunni assineenna qixxaawo lowo taate assite noohu xaa yannara indoomi xa'mo shiqishshanniti no chigginyete hasatto uminsanni noowa mitu hidhatenni mitu kawaa kaa'lo assinenna adhitanno kunninni kainoonni yaw hala'lado qixxaawo assiteeti noohuna mannaho kalanqoommoti egenno tenne widoonni nooti hala'ladote yaate. Kaashshu beeqqano insa widoonni tayixe kaashshi yannanni gati laalo batinyunni kaasidhannota xawisse barraho gutunni assitino kaashshono illacha tugge agartannota Coyidhino. Saada ittaakki gede teo ilammo qaaqquulli gede assine ankawakkawe kaeentinni mitturichi saada hakkiichira qooxeessa martoonke yee agare kaeentinni hoolammara dandee. Mannu umisinni xa nuuru wuddinete amaddinohuni xa mannaho tennenni kainoonni mannaho tamaarsiisa nafa geeno xa mannu avukaato haqqa intaare maango lawaare paapaayya lawaare kore kaase kaenti lowo geeshsha ተጠቃሚ ikkineeti hee'noommo. Sagale intaare haqqicho mullichono ikkikkinni sagale intaare wole aguri karreenna hundaho ciiraareeti xa mannu kaasayi noohuna konneeti. Ayirradda harunsaanonke yannate noonke odoo suffanni leeltanno. Tayxe haanju harumi loosinni lamala bixxille 9 miliyoone laalotenna dubbu chigginye kayisate mixo amadinota Hawaasi Gaangaawi woradi xawisino. Woradu deerrinni haanju harumi mixo jaarra hi'neessu olliira faajjetenni hananfoonni. Dereje Deeyyamohu tittirote dooqineessino. Diilalote gade soorronni dagganni noo gawajjo gargadhate gobbate gede illacha tunge loonsanni hee'noonni. Konnirano haanju harumi mixo mitte ikkitanna shoolki doyicho haanju harumi mixonni Hawaasi Gaangaawi woradi lamala bixxille 9 miliyoone laalotenna dubbo ikkitanno chigginye kaasate amadino mixo techo faajjetenni hanafino. Diilalote gade soorronni jawa gawajjo giddoobbinota coyidhinori barraho kaashshu beeqqaano kaassino chigginye seekkite qorobbe lossitannota xawissino. Mittu haqqichi mittu manchi lubbo wokkala yineeti hendahu qalaalete gade assine dila'nayi kawiichira saada akki gede assine qooxeessase dambetenni kabakkambese mulese loonse duu'ne agarreemmo. Konne qorombe qaaqqo illoommohu gede amande woroonni wayi eelaa gede lagicho kalaqatenni iimi dirra kashe isira qolle dukkanetenni woriido mulqano agarre qaaqqu isaawe gede assine agadhine amaxxine hattoonniiti horoonsi'neemmo. Kowiicho fulle kayinsummo kayishsho mittu qaaqqi gede assine agaratenna lossate jawa mixooti mixi'ne hee'noommo ninke kowiichi teessaano yaate. Olluu manni ledo baalunku ledo fulle ka'nentinni kowiicho qooxeessaho agartaa mannaati worroommohu. Haqqicho kayixa kaansoonniha amande seekkine lossineemmo saada ittannokki garinni mannuno hunannokki garinni seekkine amande lossineemmo itaati noonke. Awukaatote yinannita soorrantinota daqqalloonni awukaato adhine xa ninke jaarreneessu qawale deerrinni mitu gate 10 mitu gate 10 geeshshi noonke xaano qaxxaltino yannara uneemmo'ne yeenna gibrinnu borrote mini uneemmo'neenna agadhine hee'noommo. Hawaasi Gaangaawi woradi irshunna kalaqamu jiro latishshi borro mini sooreessi kalaa Desta Urgeessihu konne albaanni sase doyichonni kaansoonni chigginyenni 64 anga calla sa'inota kule xaano garunni qorowe lossate widoonni loosama hasiissannori noota coyi'rino. Sase diro wo'ma kayinsayti keeshshinoommo tayxe shoolki diro kayinsayi hee'noommo. Kayinsummo chigginye xa ma deerrira no yine la'neemmo woyte danchu deerrira no yine adhinayi ikkona kayinni xaano gataari no loonsayiri no kayinsoyita shuquna hasiissawo waa hayikkisa hasiissawo xeenu ba'aa wote saada ittawokki gede murantawokki gede agara towaata annimmatenni qaaqquulle xa ilammo agarrayi gede assine agararaati hasiissawo. Konni gari la'neemmo wote mitiimma noo gede la'neemmo. Lawishshaho diro kayinsoommo chigginye giddo mageeshshiti ka'eyo mageeshshiti xa lophitayi no yine buuxo assinoommo harunsuno assineemmo wote diro kayinsoommo chigginye giddo 64 anga ba'ukki gatte sa'eyo. Tini mitte jawa kaayyooti yine adha dandiinayi. Diilalote gade soorronni dagganno mitiimma iillishshanni noo gawajjo jawa ikkase kalaa Desta lede xawisino. Hawaasi Gaangaawi woradira heedhaonkete tenne diilallote gade soorro daggawo mitiimma wolewichi baxxitawote wolewi roortawo mitiimmati xaaddawonkete. Xeenu anje no janaawu xeeni murmuramino ganaawoteno hedeweelchu ganaawu jawa xeenaati ganaawu kunni kae lolahu jawu xaadawo jawa moolle xaaddawo. Sagalete anje no kuyi kaeohunni laalchuna laalchimma ajja daate kaeohunni looti sagalete anje xaaddawo maateno haammata ikkitawo. Konnira wolu loosiwiichinni baxxeyo gari illacha tunge loonsara hasiisawo gede gute hedo kalaqa dandiinoyi. Hawaasi Gaangaawi woradi qaru gashshaanchi kalaa Tesfaye Dooriyo isi widoonni baattote mulqamanni xaaddanni noo jifo jawa ikkase xawise tenne mitiimma gargadhate woradu deerrinni tayxeehu haanju harumi mixonni lamala bixxille 9 miliyoone chigginye kaasate qixxeessitinota coyi'rino. Baatto mulqantuu gedensoonni La'inay gede xa xaadde noonke gede fatani jifama xaaddaa noonke. Tini jifama xaaddaa noonkehu mayinnino dikkeyo ayyarete soorro jifama dagganna daganke buximate na sagalete gattora hadhannota leellishaahu tenne gatisate lamala bixxille 9 miiliyoone ikkitaa chigginye tenne giddonni 4 miiliyoone ikkitaa chigginye qadhita winxaayete 3 bixxille 9 miiliyoone ikkitaa chigginye mootummate xaabiranna hattono hojju xaabira hattono wole NGO baala hirte shiqishshaa gede mixamandoy kunni gari xa hee'noommo yannara 3 bixxille 9 miiliyoone chigginye qixxaabbeti leeltaahu. Haammata horo uyitanno laalo kaasateno illacha tugge loossanni noota woradu gashshaanchi xawisino. Kayinseemmo chigginye baala wo'ma horo afidhinota ikka hasiissaase gedeeti amande loonsayi hee'noonnihu. Togo yeemmo woyite gummate gidi ikkiteota awukaado, mango, paappaayya, zayitoone kuriuu kayinsiro ayyere soorra uyitaa horo noo gede heedheennanni daganke guma tayise hiratenni qaaqquullinsa hakkoye guma itanni heeshshonsa fooyyeessiraa gede assateno wo'ma horo uyitaa daafo baxxewo gari illacha tunge kayinseemmo yine hendeemmoti gummate gideeti. Kayisa calla waaga dafidheyo kayinsoommota awuute lossa ninke la'a. Ayirradda harunsaanonke yannate noonke odoo konne gumulantino odoo massaganni keeshshummohu ane Adaane Shallammo gattewo qixxaabbanke ledo danchanna ikko'ne ane widiidisera keeru baraaru.